Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Sardo nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdøng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacraments jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvt nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mløp móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿr yv́ngø mvdøng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́r Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtò gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvlē dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdøng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m Sacramentu lú nò nø mvrà roq Sacramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvlē shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿr dvtit tvlē we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.